Abahlali kwilali yaseQwidlana KwaBhaca kwiphondo laseMpuma Koloni babambisene kwiphulo lokulungisa ibhlorho. Bathi abantwana abakwazi ukuya esikolweni nasedolophini xa uphuphumala umlambo. Sekudlule iminyaka ababahlali belindele urhulumente ukuba afezekise isithembiso sakhe sokulungisa le bhlorho. Kunzima nokuba ingabizwa ngokuba ibhlorho le. Ubukhulu becala bayo bakhukuliseka kwamhla kunene. Kodwa abahlali kwenyanzeleka ukuba bayisebenzise nokuba umlambo uzele. Umhlambe times bethatha le risk yokuba bawele ngeenyawo zabo xa bebona into okokubana bazawumisisha i-due dates zezinto abaziyele edolophini. Then abantu ufumaniseke ngento yobana they expose themselves ekuweleni emanzini amaninzi because at the end of the day izinto zabo zisube zikwicala langasedolophini abafuna ukuzenza. Zisixhenxe izikolo zamabanga aphantsi kule lali, kodwa kuyanyanzeleka ukuba banqumle kule bhlorho xa besiya kwisikolo zamabanga aphakamileyo. Abantwana basuka kwii-locations ezininzi ezivasti kweli cala befunda ngapha kweli cala i-senior secondary because we only have one senior secondary school eyiloyiso senior secondary. Ithatha aba bantwana ke bezi zikolo bonke baye kwela cala, so it affects them at times balala kweli cala bangakwazi ukudlulela kweli cala baye esikolweni. Wonke umzi kule lali ukhuphe imali uqinisekisa ukuba kwenziwa le bhlorho. Isawube iqhawukile le bhlorho saya kwa-energy siyocela into uba mabasakhele le bhlorho. Ingxaki khange sibe nampendulo, saba ngazama hayi kwangabikho nto ebonakalayo. Kwaba ngasweleka abantu apha kwacaca into indlela le masibe siyazakhela. Sayincama ke ngosabona uma into ebhede asesizama ukuqokelela imali ezingama-R5 sidibanise ukulungiselela into uba sizowakha le bhlorho. Isebe lezothutho ephondweni lithi ukwakhiwa kwale bhlorho kuzawuqhuba. Siyanqwala ukuba ngabana esona sisombululo sisiso sizawuthatha ixesha, and isebe kufuneka lijongene ke nezo zicwangciso ezo xa lisenza le nto kuthiwa i-provincial priority. Futhi ke ezo zicwangciso zawuxhomekeka nasekubeni uba imali zokwenza lo mcimbi ngaba zikhona kusini na. Kodwa ke singakuthetha ebantwini kukuba ngabana siza kwenza onke amatiletile uqinisekisa uba ngabana siyakhawulelana nabo kule ngxaki. Ukungabikho komgangatho weendlela ezilalini kuhlala kungumngeni. Abantwana besikolo bafaka ubomi babo esichengeni ngalo lonke ixesha kukho izantyalantyala zemvula. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC KwaBhaca.